boleh dah. Oke, boleh dah, ayo. Oh, mantap, pucuk, pucuk. Mantap, pucuk. Mantap, pucuk. Barangkali. Dua klep, pucuk. Dua klep, pucuk. Ini benar. Baru mati kau ya? Kok mana ya, pucuk? Malam ni. Nah, kamu kan awak peugah inoe na rugi pacik. Yang menjaga tenaga dan pasien dapat aktif. Kata dia dulu. Saya dulu ni nampak bohong, cuma tengok dulu. Berarti betul ya. Dah dewa, bang. Dia pun lebih kaji. Inoe na. Ada peri na, ada awak cik ya. Dah, dah peugah. Dah, dah peugah. Apa yang peng? Oh? Jadi, langsung yang juga awal dulu. Bon nyan mana, bon nyan, tak beri dua boh kan? Gara-gara kamak keudroe keunan geuh li. Nyoe bi, ureueng laén. Jadi, dia buka aku, bukan tu. Mak Ero, mak apa? Ero ganteng. Mak Una sidang ni. Di dalam ada isu lagi manyèk balon. Manyèk tsunami, manyèk putih. Tempat. 12 tiga, 12 tiga. Nya ka pinah payong keunan nya. Hai. Payong. Beuh, nyoe nyang lagi peugah keu di Pailun. Putar nyoe. Ka eunteuk mai jak. Siapakah rider rookie yang tetap harus memulai start di pit lane pada GP Qatar lalu? A. Fabio Quartararo, B. Joan Mir. A. Fabio Quartararo. Ya, betul. Selamat kamu mendapatkan 2 juta rupiah yang dipersembahkan oleh. Ya? Betul ya, aku nak dua kali lang ni. Malam, ya, Pak John. Dua jam. Dia laju. Mana kena pergi tiga tadi kita nonton kan. Ya, ada dia pergi ke mana? Nyoe nama jera, jera. Jera orang dulu dah cok dah. Terima kasih banyak, Afi. Selamat untuk GP Mania sudah mendapatkan hadiah jutaan rupiah. Jangan ke mana-mana karena kita semakin dekat dengan race untuk kelas MotoGP. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami, kami akan segera Nyan meunyoe YouTube tak payah sama hai YouTube. Nyoe ni kalau apa. Hanya orang memang apa? Jadi nyan tak pajoh nyan ka buka penuh. Cocok. Han cocok. Lalu nyoe ni don dah di pajoh. Han cocok tiro. Guru-guru ji martabak. Ilmu kena buka, lu ya lo dah. Hah? Cocok lom bak lom kayu kapok ha. Len walui. Yo, baju dia payah kan. Memang kejam yang kawan lah. Tinggal telepon dengan benda. Tak syok. Kalian mau ke mana? Bola ninja berapa? Oh, abadi makan dia kan. Kau dah tangkap. Walah, emang menyerangnya apa? Jumbo. Jagonya ngerem. Yang langsung buat. JP. Iron bèk model nyan dulu. Yang lain dulu. Di kena ni. Bagus.